Horas, damang, dainang, hahaanggi nang pinaribot. Andorang setepuka parmenggota, jumolo mahujahahon protokol kesehatan ni huriatta. Protokol kesehatan ibadah. 1. Jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah dan sudah mendaftar. 2. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. 3. Selama ibadah tetap memakai masker, tidak boleh dilepas. 4. Tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan HP. 5. Selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilahkan keluar sesuai urutan oleh pelayan haretaun dan agar langsung meninggalkan area gereja atau langsung pulang. 6. Setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. 7. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dan tetap menjaga ketertiban atau keheningan ibadah. 5. Protokol kesehatan ni huriatta. Nuaing, masuk mahita tu jojo tu parsombaon. Damang, dainang, haanggi na pinaribot, na hinolongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Selamat hari Minggu mah dihamu saluhutna. Selamat hari Minggu. Sadarion, ima minggu ujung tahun parhuriaon, parningotan di akan naung monding. Di parminggot tas sadarion, jahahonon ma akka guarni dongat tas saha porsiaon, sian ruas ni huriaon, naung jumolo marujung ngolu, di bagasan tahun parhuriaon, 25 November 2010 sia, sahatut 22 November 2020. Minggu ujung tahun sadarion, paingoton hitado, asa toktong rade paimahon, panjoni tuhata di ujung ningoluta, di hata latin didok memento mori, marlapatan, Ingot hari amamatem. huriat na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tapahipul marohata mandohoti parbinggonon. Jala tapangido mapangajarion ni tondi ni Tuhani. Asa tarulihita di pasu-pasu nasian Tuhani marhite parminggonon. Marende mahita sian buku ende nomor 2 ayat sada dohot ayat pitu.
mahita jongjong. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Songonondo hata ni Tuhan Yesus, namonangido si parulosan, dohot aka ulos na saksak, jaladang sesyaku guarna, sian pustaha hangoluan, jala parhatopoto kudo guarna, dijoloni damang, dohot dijoloni akka surusuanna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus, Tuhani akka namate, dohot akka na mangolu. Hodo na punahami, manang mangolu, manang mate pehami. Nang pemardalan hami dirura ni linggoman ni hamatean, dang huhabiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami. Dang tertiop hamatean, manang tanoman behami, ay hodo Tuhan nami, naungu mopop hami, jalaho na punahami. Roh hami nuaing mangido tuho, saha tuho matondi nami, dohot daging nami, asa diho hami, manang mangolu, manang matepe. Say tiop matangan nami, urupi hami, marhite-hite pakop-kop mi, asa sahat hami, tuhanguluan na sora suda. Amin. Hudul mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 270 sia ayat sada dohot ayat onom. Tangion hamu mapatik ni debata na dienet sian konvensi HKBP Bindu 15. Parningotan di namonding.
taha porsiai jala tahatidak kondo, hamateani ima ujung ni ngolu ni jolma di portibion, maradian maibana sian sandok ulaona, adong haluan di akan na porsea, pabua Yesus Kristus naung heheido, pangolu honjolmai sian namate, ibana do Tuhani nama ngolu dohot namate, martua do namate di bagasan Tuhani, nasatia roh di ujungna, di patupa huriaido parningotan di akana monding, lau padungahon haporsyota marningot ajalta sandiri, huhut padohoton pakirimon di hamonangan ni Kristus, manaluhon hamatean, songoni nang pakirimon di banua gijang sambuloni tondita, dohot di hadodomuni na porsiai, dohot Tuhan debata, sahat tunaro Yesus Kristus padua halion. Marhite podaon, tak ondol hondo pakirimon di haluani jolma, sian akan namate di bagasan Yesus Kristus. Talo do pikiran namandok, boi nama ngolu, manjalo pasu-pasu sian namate. Taalo do pikiran namandok, paboa na adong pardomuani, ni namate dohot nama ngolu, marhite tangyang, manang mendoakan arwah-arwah. Taalo do pikiran namandok, ikon pajongjong tugu, lau pasangopon namonding, dalan pangalapan pasu-pasu tupino parna. Jala marhite podaon, sada, tatulak dosude rumang nina pinodahon ni ugamo, hasi pelebeguon, lumobi, podat taringot tu tondi namandok, tading do tondi ni namatei, jala tondi dinamatei gabe begu dohot sumangot. 2. Di parningotan dinamonding si parateatehot tondo mandok moleate tu debata dinamarningot ulauna denggan ujuningoluna alai dang namanggigil pasu-pasu dohot tanda siar-siaran sian naung mondingi. Ima sahatna atong rap mangindo gogo mahita sian Tuhan debata, ali Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulau no hombat tu patikmi. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 345 ayat sada dohot ayat tolu. Rim Mahita Jongjong. Sudena Orsea di
Tatopoti madostata tujoloni debata, martang yang mahita. Ali debatan nami, namarasi roha, jalan abadia, amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami ro tujolo, rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosaon. Alanido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolo, jalahu parha topot hami, tung na jot-jot do hami manimbil siandalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolo, alani dosa nami i. Aidang di halo mohon roham, hamatean ni akka pardosa, alai hamu baoni rohana do, lomoni roham, asa mangulu. Sai sol tu silang mi, Jesus anakku, urang nama mabisi, silang mi tuhaki, ima pujioku, ay masugot sa Sesama saluhut hagedon nami, dohot panglosion nami, marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami, marhite-hite paninangyon, dohot hagogoni tondi perbadia, asa tarapus situtu rohanami manjoho, asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di guarmu nabat. Baga-bagani debata, taringot tu haseseani dosata. Songonon dohatani Tuhan Jehovah. Nunga di arasi ho au, marhitesian aka dosam. Jala nunga di lojai ho au, marhitesian aka hajatonmu. Au tutu, au sandiri manalesei akka pangalosyong alani hadireoku jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Hudul mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 610 sada ayat sada dohot ayat 2. Pasawat batu Jesus, saluhut nang oluki, rohanang pangbahen aku, saluhut na
Tabege mahatani debata turpuk epistel di ari mingguon. Imana tersurat di Hesekiel bindu 34 mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 10 onong. Tajahama marsorin-sorin. Ai songonon do hatani Tuhan Jehovah. Idama au apala au sandiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguana di ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan napar i ibana. Suang songoni au mangului biru-biru sohut. Jala paluaku nasida sian saluhut inganan paserahan nasidai. Uju di ari obun dohot haholomon maripot ipot. Jala au manogihon nasida ruar sian akka bangso dohot papungon nasida sian akka laut asa hubon nasida mulak tu tano nasidai laos au marmahan nasida di atas ni akka dolok Israel di bagasan akka rura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon. Ijapalan apalana lomak au marmahan nasida jala di atas dolok akan tibo di Israel paruda manasida di sima mangulon nasida di parudaman nadenggan jala japalan apalana lomak japalana di atas ni aka dolok ni Israel. Au sandiri ma marmahan biru-biruku jala au paulon nasida Nina Tuhan Jehovah. Luluaku mana magoi, jala mulak buanokku na terdepari, jala lilitaku dona mabugangi, jala pardogoaku dona marsahiti, alai anggon namok moki dohot nagogoi siaponok kudo. Au sandiri tahe marmahatsa marhite-hite uhu. Ido sahatna, martua dona tumangihon hatani debata, jalana piapsa. Amin. Kor virtual perempuan. No
Marende mahita sian buku ende nomor 220 sada ayat sada dohot ayat 2. Mahita jongjong. Marmahan Yesus biru-biru naam ditobutan niki sai di mana. Taha tidak kon maha porsiatai, songanahina tidak kon idongat tas saha porsiaon, di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sahatu dosan, natumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imanatin buhoni si Maria, naga pegabian sian tondi parbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata natu mau na bernit, di panguhumani silatus, nama tetar pajaldo ibana diau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamu di debata Jehovah, amanai pargogona sahatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu, dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, celadong sada hurian nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihaseseani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Hudul mahamu. Tabege matikting di minggu tas sadarion. Tikting di Huriata Minggu tanggal 22 November 2020. Parjolo Minggu ujung tahun par Huriaon. Sadarion ima Minggu ujung tahun par Huriaon. Dohot topik Ari Uhum Sogot. Paduahon tikting naeng merbagas. Sada tikting paduahon naeng manjalo pasu-pasu perbagason ma goar
Nasia Nauli Cesarea boru si Hombing, boru ni amata Luhut si Hombing nahinan, tubuh ni Inata Elaine S. Carlina boru Panggabean. Alamat Jalan Kebagusan Sada, nomor 100 Sada, Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Dohot Oroana Goar Joki Maraldo Jairus Simajuntak. Anak Niamata Joni Meikam Simajuntak. Tubuh ni Inata Minardo Agustina boru Tampu Bolon. Alamat Jalan Tebet Timur Tolu, nomor 20, Jakarta Selatan. Huria HKBP Tebet Resort Tebet. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 20 November 2020 pukul siawib di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. 2 tikting paduahon neng mejalo pasu-pasu perbagason ma goar Jonathan Apul Panggabean, anak ni Amata Maringan Tua Panggabean, tubuh ni Inata Amelia boru Tambunan. Alamat Jalan Kepodang Raya, Blok K3, K4, nomor 20 Sia, Sektor 2, Bintaro Jaya. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Dohot Orwana Goar Janela Gabriele Budiman, boru ni Amata Josi Budiman, tubuh ni Inata Luis Dewi Masbrata. Alamat Jalan Villa Delima Raya, Blok Tolu, Lebak Bulus, Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 20 November 2020 pukul 10.04 WIB di HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Tolu tikting perjolo neng mejalo pasu-pasu perbagason ma goar Yose Rizal Esra Sitorus, anak ni Amata Maludin Sitorus, tubuh ni Inata Timawan boru Sinaga. Alamat Jalan Taman Meruya Ilir, Blok C4, nomor 15, Jakarta Barat. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Dohot Orwana Goar Rinesa Wijayanti Nauli boru Panjaitan, boru Niamata Albert Panjaitan, tubuh ni Inata Sinta Rubiana Diantini. Alamat Jalan Bendungan Hilir Pitu, nomor 2, Jakarta Pusat. Huria HKBP Sudirman, Resort Sudirman. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 12 Desember 2020 pukul pitu WIB di HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Sai di pasu-pasu tuhatama sakap perbagason ni nasida. Patoluhon ujung tahun parhuriaon. Sadarion Minggu tanggal 22 November 2020 ima ujung tahun parhuriaon 2020. Ima laos perningotan diaka naung moding. Duk sipul tikting di jahahon ma goar-goar ni akka ruas naung moding sian tanggal 25 November 2010 sia sahat tu 22 November 2020. Mardo mutusi sude kegiatan sermon kategorial dohot pertangyangan ilanjuton tu tahun nanaing roh. Paupaton seksi remaja sada mau liate madi tuhata denggado merdalan witok remaja napa 20 aluhon marhite jum di hari Minggu nasalpu tanggal 15 November 2020.
torop ni nama dohoti 50 walu halak, 50 sada halak remaja, dohot pitu halak pembina. Di minggu sadarion tanggal 22 November 2020 dung sipul parmingguon pukul 8 manang pukul 10 di Patupado we talk pa 20 siahon dohot tema talk about a fruit in Jesus. Songon perturen ni acara tajahama di warta cetak. Sadarion minggu tanggal 22 November 2020 pukul 10 sadawib duk simpul parmingguon panitia Natal remaja HKBP Kebaran Baru naeng pasahaton bantuan sosial tu panti Dorcas. Mulai tema disaluhut na tua-tua ni remaja naung marsagi pasu-pasu tu panti Dorcas. Palimahon renovasi pembangunan gereja. Mardomu nanaing marujung nama tahun 2020. Songoni penyelesaian progres renovasi pagar ni garejata. Pinangido ma asa komitmen sian hita tapasahat ma marhite hite rekening panitia renovasi HKBP Kebayoran Baru. Paunopon persembahan bulanan tahun 2020. Mardomu nanaing marujung nama tahun 2020. Pinangido tu sude ruas na so pasahat iuran bulanan na dope. Bema tapasahat tu bendahara ni huriata manang ditransfer tu rekening ni gereja. Papituhon varia Natal 2020 dohot tahun baru sada Januari 2020 sada. Varia Natal boy matajaha di warta cetak. Nomor 8 pawaluhon. Selamat ulang tahun. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh. Dohot selamat ulang tahun perbagason matusude ruas ni huria na tubuh manang berbagas di tanggal 22 sahat tu tanggal 20 November 2020. Saya tu hatta mana mamasu-masu molotung adong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Pabuama tu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Pasiahon manang parpudi aka titing naso ni jahahon hobar tu titing cetak sadarion dengan mata jaha. Songadima saha ni titing di huriata di bagasan mingguon taingot bema manang yakoni tujolo ni tuhata botima. Huriani Tuhan Yesus. Abason sahat mahita 7 tahun parhuriaon. Jala patu paut tama parningotan niaka dongata. Naung jumulu mana dikok kita siat tonga-tonga niya sianganon. Mulu tung jaut nami manonaka dong guarne dongatain. Naing parjolo dohonon nami ulau ton dang naing parigat-rigat bulung mangarukar-rukari sidangolo. Alemolo tung jahonota naing ingotota nang hita be ditiki haletonna. Jonda do hita mangaduk ibana.
tadi kono tama nang hasyanganon. Saat maita tu acara dengan ma hita sudi terpusat mahita tu Tuhan Yesus di bagasan posisi martangiang putuskan semua hubungan nasian Portibion terarah ma tutu hatai. Saat maita tu acara paringotan namoding dongata saha porsyaon sian tonga-tonga nigurion nama rujung hulu di tahun parhuriaon 25 November 2010 sia sahat maitu 22 November 2020 molo tapatu pape acara partingotan ni namoningon dadan yang mangarukari sidangolon di parborhat ni akan nataha holengi alena paingotok kita do nang hita pe ikon tadi konot tadu sugut Portibion songon nasi dan naung jumulu burhat mana dikok kita sian Portibion alani dang si habiarata sorop ni hamatiani aidunga ditaluhon Tuhan Yesus hamatiani dinahehe ibana jo hamatian di dia do sorop mi jo hamatian di dia do hamunangan mi sorop ni sibolis imadosa jala ginangguman di patik dodosai alani tadok ma mau lihat itu di batanau mangaleo tu hita hamunangan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani marindi mahita jong-jong ma musudik kami siat julu on goar-goarnya kadongata naung marujung mulu perjulu siang tonga-tongata di bagasan posisi namang hening cipta mahita tertunduk dan ingatlah momento mori goar-goar ni ruas ni huria nama rujung hulu di bagasan tahun parhuriau 25 November 2010 siasat 22 November 2020 Parjolo Donna Tiolina Huta Barat Boru Simatupa Monding 10 sia Desember 2010 sia tutup umur 73 tahun sian sektor Sion Bisten Saragi Turnip Monding 20 sia Desember 2010 sia tutup umur 60 tahun sian sektor Sion Nikmat Siahaan Monding 21 Desember 2010 sia tutup umur 86 tahun sian sektor Mersada Raja Lumban Tobing Monding 10 sia Januari 2020 tutup umur 24 tahun sian sektor Satai Daniel Lumban Tobing
Monding 30 Januari 2020. Tutup umur 50 tahun. Sian sektor Sion. Situa Tiolina Siregar Boru Lumbanggau. Monding 31 Januari 2020. Tutup umur 76 tahun. Sian sektor Satahi. Malona Gultom Boru Pangaribuan. Monding 10 Februari 2020. Tutup umur 72 tahun. Sian sektor Satahi. Richard Walter Hutapea. Monding 10 Maret 2020. Tutup umur 57 tahun. Sian sektor Marsada. Madita Bona Tua Hasahatan Siregar. Monding 27 Maret 2020. Tutup umur 45 tahun. Sektor Saroha. Tupal Haposan Mauliate Panjaitan. Monding 20 Maret 2020. Tutup umur 58 tahun. Sian sektor Godung. Abraham Gracio Haholongan Sirait. Monding 10 April 2020. Tutup umur 4 tahun. Sian sektor Sion. Tiarma Hutagalung Boru Situmeang. Monding 16 April 2020. Tutup umur 96 tahun. Sian sektor Satahi. Sabam Sirait. Monding 17 April 2020. Tutup umur 70 tahun. Sian sektor Sion. Sophia Panjaitan Boru Simbolon. Monding 27 April 2020. Tutup umur 80 tahun. Sian sektor Saroha. Lesken Simanukalit Boru Tabunan. Monding 20 April 2020. Tutup umur 81 tahun. Sian sektor Godung. Marina Lenggana Uli Silitonga. Monding Sadami
2020, tutup umur 58 tahun sian sektor Satahi. Tio Rustan Hutagal Boru Sitohang, Monding 12 Mei 2020, tutup umur 82 tahun, sian sektor Marsada. Rudi T. Halomoan Sihombing, Monding 10 Mei 2020, tutup umur 64 tahun, sian sektor Sion. Tiurlan Margareta Silitonga Boru Serikat, Monding 1 Juni 2020, tutup umur 71 tahun, sian sektor Sion. Andi Sahat Bicar Simatupang, Monding 10 Juni 2020, tutup umur 56 tahun, sian sektor Sauduran. Halomoan Eliaris Rai Sirika, Monding 17 Juli 2020, tutup umur 47 tahun, sian sektor Sion. Rusti Panjaitan Boru Sibarane, Monding 8 September 2020, tutup umur 87 tahun, sian sektor Saroha. Antonius Mauli Tona Pasaribu, Monding 16 September 2020, tutup umur 57 tahun, sian sektor Satahi. Kristina Susana Huta Barat Boru Lubat Tubing, Monding 21 September 2020, tutup umur 86 tahun, sian sektor Saroha. Bistuk Horasman Napitupulu, Monding 22 September 2020, tutup umur 74 tahun, sian sektor Godung. Maringan Rumah Horbo, Monding 27 September 2020, tutup umur 68 tahun, sian sektor Satahi. Maringan Tua Junianto Hutapea, Monding 30 September 2020, tutup umur 48 tahun, sian sektor Godung. Mel Triana E. Panjaitan Boru Lumban Tobing, Monding 4 Oktober 2020, tutup umur 10 tahun, sektor Saroha. Telma Marbun Boru Marpau, Monding Sia Oktober 2020, tutup umur
87 tahun sian sektor Saroha. Tio Bonar Gurning Boru Pahan. Monding 28 Oktober 2020 tutup umur 54 tahun sektor Godung. Kemal Satria Utama Hasoluan Lumban Tobing. Monding 5 November 2020 tutup umur 54 tahun sektor Saroha. Asa imaguar ni akaruas ni huria naung jumulo manadikon hita pungu ama 15 halak ina 10 halak naposo bulung bawa sahalak naposo bulung buru sahalak dakdanak sahalak pungu 30 sadahalak martangiang nahohom hita di bagasan rohata. Parrohai Tuhan nang ditiki haleton na hami bek jawon mudo tadi kon nami mahasianganon alani tagan diluaso sadia manang sadia lele kami mangulu di hasianganon para gugui patau hami pasauton lomoni rohan marindi maita. Sai masih Kaitan doa perseai dosa beragana Sai masih painan mahitan musik di lambung itu harta mengenang itabe Kudul mamu marin di maita laos tapapungu mapiliat tak pilihan sada adot sada bit Ave masaring alumon Tuhan menjaga Tolong nado mangon dihon ho Tuhan
Tunggoraci porsanonmi, Tuhan menjaga ho. Tunggola peperminaanmi, Tuhan menjaga ho. Tuhan menjaga ho. Laspero ham marsak peho. Sai dirano tiba, Tuhan menjaga ho. Damai ini dibatana sumurung sian salut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Tuhatai. Amin. Huriana niasian di Tuhan Yesus. Minggu tasadarion ima minggu ujung tahun par huriaon. Laos parningotan di akan naung monding. Barita nauli di minggu tasadarion di enet sian Evangelium ni Matius. Bindu napa 25 hon ayat 30 sada sahat ayat 46 hujahama tu tonga-tongata songonon madi dok disi tangi hok kamu ma hatani debata alai dung rosogot anak ni jolmai marhasa ngapon rap dohot saluhut suru-suruan nahudulan nama disi habangsa hasangapon nai dungi marluhut ma tu jolona nasa bangso. Jadi sirangon nama nasida, songon nabinain ni parmahan nama nirang biru-biru, buru-buru sian biru-biru tunggal. Jadi pajonjongon nama, buru-buru itu siamunna alai anggot tunggali tu habirangna. Dungi dohonon ni rajaima tu aka nadi siamunnai. Roma hamu aka napinasu pasu ni damang, teak kamu maharazon ni napinature ni. Napinature di hamu sian hau ujak ni tanoon. Ay namale doaw dileok kamu do au mangan namawas doaw dileok kamu au minum naburo doaw gabe dicakok kamu doaw namar sakot bulung doaw jadi diparulo si hamu doaw nacitan doaw jala ditikir hamu doaw natar hurung doau jadi rohamu mandulau dungi dohonon ni aka partigorima mangalusi Tuhan nadigan huida hami ho male gabe huleo kami ho mangan manang mawas gabe huleo kami ho minum nadigan huida hami ho naburo gabe hujako kami ho manang marsakot bulung gabe hu parulo si hami ho nadigan huida hami ho marsait manang na terhurung gabe hundo hami ho dungi alusan ni raja ima nasida situ tudo na hudoko tu hamu nasa nabinahen muna tu sada sian anggiku akan amet meton na tu audoi di baik kamu dungi dohonon nama tu aka na dihabirang nai lau mahamu sian jolokon hamu akan abinuraan tu api sisa leleng-leleng na pinature di si bulisi dohot di aka suru-suruanna. Ay namale doau dang dileok kamu au mangan. Nama uas doau dang dileok kamu au minum. Namuro doau dang dijako kamu au. Namar sakot bulung doau dang diparulo si hamu au. Namar sahit doau natar hurung doau dang didulu hamu. Dungi dono nasida mamangalusi ibana Tuhan nadigan huida hami homale manang mauas manang naburo manang namar sakut bulung manang namar sait manang natar hurung sohu pature hami ho. Dungi dono nama mangalusi nasida situ tudo na udokon tuamu dina so niat tuan muna sahalak sian akan amet meton sadok audo naso niat tuan muna disi dungi lau mana sida tuna birnit saliling-liling na alai
anggo partigori Tuhan uluan saliling-liling na do. Imanggo sahat na. Akadongan adong tulu bahagian taida namasa diturpukon. Parjolo. Roma anak dijolmai mardongan hasangapon. Artinya haroro ni sipaluai pasti akan terjadi. Napa dua halihon parrona bukan sebagai hamba Allah manang ebet Yahweh naro patu pahon haluaon. Naro lau mandulo hajol maoni di bagasan hadosona. Dan robe ibana marnida aka jolmai mangula aka ulaon nasonya tusan nabe. Ay nunga di pasahat barita nauli, ay nunga di pasahat aka nasitong tu hajol maoni. Jalan nunga di palua. Jalan nunga di sesa dosana marhite-hite mudar naung durus di Golgata. Itu asa didok satu kinari hutadi ko kamu, alai satu kinari papungok kudu hamu minna. Nalau mahamu au tu ban wagijang tu bagas ni damang, lau paturhen inganan tu hamu. Ido tonana tikinak ko ibana tu ban waginjangi, dung di patupa ulauna. Alai na Roma ibana muse ditiki haletan na sorong na boto. Alai gebarni parronai nunga di pabotohon roi bana mardongan hasangapun rapdod aka surusuruanna hudul maibana di hasangapun nai marhite seni marluhut masude bangso rotu adupanna tanpa harus dipanggil, tanpa harus diundang, tanpa harus diinjili lagi, mereka akan datang ke hadapan Allah karena mereka harus dihakimi. Karena dia datang sebagai hakim. Ida hamuma luar biasa nih. Habal gaun ni tuhatai. Dang binoto sadia godang na jolma dung dipatu pa manang dung ojak hajol maonon di Portibion. Mulai sian si Adam sahatu partikiota dang taboto manang 30 miliar 300 miliar jolma. Bahkan sahat tu haroro ni ibana napa dua halion ni dan taboto 3 miliar halak jolma. Alai rodo ibana laum patu pahon nasa tigor na tu hajol mauni. Itu napa tuduhon ke maha kuasaan al. Itu napa tuduhon habal gaun ni bata. Itu napa asikon Jesus. Sian aka sobaon nasib. Manang 300 miliar jolma di boto ibana guarna ditadah bahkan sahat tu obuk na adong di semajujung na di boto tu hatai laos marhiti siani di boto ibana aka ulaun na ala ni duk marluhut sudah jolmai ahado parjulu sali dohonon na jakonon nama aka jolma na tigor rohai nama ngawuhon patik reai ima haholong ima debatam haholong ima nang dongan mujolma kurian dan yasian ni Tuhan Yesus umben na boy hita mangula umben na boy hita manggulmit di hasyanganon umben na boy hita jawali amang tu ibana ala asini rohan ala di sesa Yesus do dosamu di sesa de bataro sudah dosa diperbadiai ho marhite-hite mudarni dang ala ni malom dang ala ni burjum dang ala ni gogom ala asini roha atau manangisi na boy mangula di tonga-tonga ni hasyanganon di dok mamoliate tutu hatai manangisi na di los di bata pasauto na kaulon nauli na denggan di dok mamoliate tu di bata dang ala ni gogomi ala asini rohado. Itu yang pertama, ingat dan catat. Kita bisa hidup dan berkarya karena apa? Karena Tuhan mengasihi kita dan tentu dengan demikian kita adalah sosok-sosok manusia yang dikasihani.
Lalu apa jati diri kita? Apa identitas khusus orang Kristen, orang yang dikasihani? Itu asa molo didok ibana nakin di ayat 20 tolu dijakon ibana ke jolmana tigori didok ibana toho mayalena posona dengan roh ajalah haposan toho dinautik haposan pasahatok kuma tuho godang bongot maho tu halasan ni damang. Apa yang dia katakan? Dia menyambut mereka. Karena apa? Mereka yang mengetahui bahwa mereka adalah orang yang dikasihani, maka jati dirinya, ciri khas orang Kristen adalah orang yang juga mau hidup di dalam kebenaran firman Tuhan dan melakukan ulaun, pasauton ulaun parasini rohaun. Engkau juga harus mengasihi sesamamu. Itu makanya inti ajaran kekristenan itu hanya dua. Kasihani Tuhan, kasihilah Tuhanmu, kasihi sesamamu. Dan mereka yang melakukan ini pada akhirnya dikatakan, mari anakku, engkau yang dibenarkan oleh Tuhan. Engkau yang hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Engkau yang melakukannya. Itu luar biasa. Lalu mereka yang disambut itu merasa terkejut. Mereka beroleh sukacita. Apa alasan Kristus menyambut mereka? Apa alasan Tuhan menyambut orang-orang percaya? Ahado sidalion, ahado bikasna umbahen dijakon debata akan aporsiai. Sangat jelas. Molo tajahan mulai sian ayat 20 di 35 di dok. Maleau dilihat kau mangan. Mau asau dilihat kau minum. Naburo doau ijak kon ho. Namar sakut bulu kau di paru rosi ho. Marsai tau di dulu ho. Terhuru kau di dulu ho. Tarsonggot nasida. Karena apa? Mereka nggak merasa melakukan itu. Akadongan itulah luar biasanya orang Kristen. Ima luar biasa nih akan aporsea ketika dia melakukan kebaikan, ketika dia melakukan tugasnya, mengasihi Tuhannya dalam ibadah yang kudus, mengasihi sesamanya, lalu melakukan perbuatan-perbuatan baik, menebar kebaikan. Dia tidak mencatat. Dia tidak menganggap itu sebagai satu modal untuk ke surga, satu modal untuk dihormati. Dia tidak pernah mengingat itu. Karena apa? Karena saya adalah orang yang dikasihani, maka saya juga harus mengasihani. Karena saya adalah orang yang dikasihi, maka saya harus mengasihi. Saya mengasihi bukan karena supaya saya masuk surga. Saya mengasihi bukan supaya saya dihormati. Berek kamu ma pangalahota saunari. Apa yang kau lakukan ketika kau berbuat baik terhadap sesamamu? Apa yang kau harapkan ketika kau berbuat baik di gerejamu? Apa yang kau harapkan ketika kau berbuat baik di lingkunganmu? Mungkin kau akan merasa supaya saya dihormati. Ya, supaya saya lebih berwibawa? Oh tidak. Di dalam kekristenan kita itu tidak berlaku. Karena ketika Tuhan melakukan pengampunan dosa kepadamu, Dia tidak pernah bertanya, apa salahmu? Apa dosamu? Kalau saya berbuat ini kepadamu, apa yang kau berikan kepadaku? Tidak. Dia tahu kebutuhanmu adalah kasih, sayang, dan cinta. Dia tahu engkau membutuhkan kasih sayang. Dia tahu engkau membutuhkan pengampunan. Dan kita sangat tergantung akan itu.
Maka kalau nafsu ini bergema pada saat ini ingin mengingatkan, mengisyaratkan kepada kita, aka ruas ni huria barita na ulindunga di podahon. Ajar nasian Tuhan Yesus inunga di pasahat. Ulau kamu malomo ni rohani damang, ale-ale kumahamu molo di ulau kamu, molo di pasaut kamu, lomo ni rohani damangi. Kita akan bersaudara dengan dia. Dan memang itu yang diajarkan. Nyanyian orang percaya juga mengatakan, dalam Yesus kita bersaudara. Betul? Coba kita nyanyikan sedikit. Dalam Yesus, 1, 2 ya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Maka orang yang bersaudara tidak pernah memperhitungkan kebaikannya, perbuatannya kepada saudaranya. Tetapi saudara-saudara, Tuhan melihat dari atas apa yang kau lakukan. Dan ketika engkau melakukan sesuatu perbuatan yang tidak baik, dia mengatakan kepada kita dengan Roh-Nya yang Kudus, anakku jangan. Tagan neng diulau kamu akan ulau nasotama maradup pun dongan munang maradup pun debata tomoson nadoto dina nabadiai naku sipon tupar todion mumadok anakku unang ulahuni alai di paputu sodoroham lau pasautuni alai ni unang say etong-etong be akan adingkan nabi nahenmu ayah dong do namang etongi. Ayah dong do namang idai. Alai molo ditiki, molo saya dietongi ho, dohon ni halak mana burju ho, dohon ni halak mana malo, dohon ni halak mana hebat to, itap nima upam. Kolam surak-surak. Alai yang go ditiki hale tanai, dang dohonon ni anak ni jolmaibe, anak hasian. Romaho alai ujungna buraun nama ho naso makabiari debata naso makaholongi Tuhan naso makaholongi dongan mujolma lau mau sejolokon burhat maho tu api pamurumoni napi natupa tu simbolis rapdon akasisianna dang adong be kesempatan di hita lau membela diri dang boy dohono tadigan Tuhan daku patureho adigan Tuhan daku lau moni roham ai dohonon ni napuna nguluima tu hita nasa nabi nahenmu tu namet meti na membantu audi. Itulah maka kita perlu berdiakonia. Maka kita perlu bangulahon ulona dengan asa marsangap Tuhani dak asa marsangap po. Karena apa? Karena engkau sudah dimuliakan. Sudah diberikan pengampunan, sudah dicuci dari dosa. Atong huriani Tuhan Yesus. Molo turpukon paingotok kita. Ditiki haleton na ikon rodo ibana. Jala uhumun na dohita. Jala dipasunggulhon manang tuhita. Asa unang pabor haton na hita muse songon naun idok diturpuk naon. Tu api pamurunan na pinature tu sibolis rapdot suruan na ingot hamuma. Maleau, lihat kamu au mangan itu. Ada banyak sahabatmu yang susah.
Ada banyak sahabatmu yang butuh sentuhan kasih sayang. Mari itu lakukan, hidupi. Dan pada akhirnya nats ini mengingatkan kita agar mempertanggungjawabkan apa yang Tuhan berikan kepada kita. Tubuh yang kuat, tubuh yang sehat, pencarian yang cukup, rezeki yang cukup. Kemana itu semua kebuat? Maka lakukanlah itu untuk kemuliaan Tuhan. Bukan dalam rangka untuk menjadi saham. Lau mengikat kawan, lau memaksa orang. Karena apabila itu engkau lakukan, maka dia katakan, lau maho tu api palmurunoni ai disima patu paun tu sibuli serap dot suruana. Idua seorang Kristen harus selalu penuh kerendahan hati dan lemah lembut. Sian nanionjar ni rohat tabi, sian benget ni rohat tabi, tapasahat ma nasitong, natikos, tuha razon di debata. Tahu rupi ma nang dongata. Nang hamua kaduas ni huria natongon mar minggu ngoeng di tongan di bagas. Husapahami hamu. Sadarion hatan di debata mandok. Sude na taula di tonga-tonga ni hasianganon di paida-ida debatado. Jala ikon marujung do partikian. Jala ikon marujung do nang nguluta, nguluku. Tadi konota manang hasianganon ditiki haletan na holat debatana botoi alani bican tiki parasian saunari. Bican di loas di bataho manggulbit di tonga-tonga ni hasianganon. Pake napi nasahat ni di bata tuho. Lau pasahuton lomo ni rohani di bata. Bain sangap di kuarna namar mulai. Nang dihamudongan natongon hurang sehat. Hurang hahi pasamu. Joyce Tobing huboto kami urang sehat tamu nuaing opname hatani bebata pasahat ton tuhamu sonari tuhoinang sadarion dina hujau guarmi malum mau ulama lomoni rohani debata nang sude akadongan molotung sotar guariau hamu ganup marsada-sada dina husungguli hami tuhamu di arion arinauli arina dengganon mangasahon gogo ni Tuhan Yesus hupas sahat ma tuhamu amang situa bicar marpaun amang birong dat keluarga dot nasing molotung urang hipas pamatang sotung hurang hahipason ni parto diamu alai margogo mahamu jala toktong madungo martangiang Tuhan disondau managam harorok Tuhan disondau managam asin rohana siando sesa dosaku pamalu mau ali Tuhan nang akadongan natongon marhabut ni roha Tuhan ima na mangapusi ilum ganut marsada-sada sejala sikat nai bainon na malas ni roha diho alani dohonok kumatuhamu dungo maho martangiang jala dang pasombon ni Tuhan diho lopit toktong tangan mi mandok Tuhan disondoal atong huriana ni asian ni Tuhan Yesus sudah ruas ni huria HKBP Kebayoran Baru manang di dia hamu maringanan nuaing nang sudah ke ruas ni huria natongon bergabung nuaing marhite-hite live streamingon sadari hondo honon ni Tuhata Tuhamu ingot ma momen tomori di sada tiki nang hita pe ikon tadi konota manang hasianganon alani bican tiki parasiat pakai napi nasahat ni bata tuho bain sangap di guarna las ni roha nang diakan nahu maliangko tar pasu-pasu mahu amin
Puji-pujian hamalaten Tuhan di pasahat roh nami Tuhan. Nunga di paingot ho, di pasunggul ho Tuhan. Dang boy soroho manopot kami. Jala jalomu ma nang pertanggungjawaban nami. Disude napi nasahatmu di kami. Asa molo tu ngadong nadenggan nahu pasat kami, nahu pula kami tonga-tonga di ngulu nami, di huriam, di lingkungan nang tudongan nami, ajar kami mandok moliati Tuhan, ala boihu ulah kami. Asalam serep roha nami, jalalam marsangap ho. Padahal maginjang ni roha, sian tonga-tonga nami, nang sian sude ruas ni huriam. Asim maruham Tuhan, di sude ruas ni huriamon, di seragam ni akapar sorion nang pergumulan na. Hamunak pon Tuhan, so tu ngadong nang gosada na bongot tu bagasan pangujunan. Terlumobi di masa nami sonarion. Dinasay mangodam-odam virus corona na pabiar ho kami. Na mabek kami bobonosan, na mabek kami mabiar. Tuhan, sadarion dinahubigi kami suaram. Ajar kami mandok Tuhan. Buluson nami mana mason mangasahoko. Atong ali Jesus. Mabali palau ma panahit budil koronau. Pasu-pasu sudir ruas ni huriamu. Asiroham. Sesa dosa nami nagudang. Amin. Marindi maita, tapa pungma piliata. Pasahat mapilian na tapapungon tu adupan di debata martan yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gicang. Odo haroron ni salut silion leon na dinggan dot nasau libasa na malitus. Upasat kami masyan na nilehon mitu kami pilian na mituho. Say jalo may gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti asaho parasya kami pilianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dot di porti bion. Buhay marohanami marhiti-hiti tot dim. Asalam mutadahani. Godang ni silen mi dihami. Asalam girgirami mandok molihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasadani lehoni toniro di pamataku dosano dogoki rodi salut artaku upasahati Tuhan nasut say tokudo. Ali Tuhan di bata nasian nahinan jalan namangulu rodi saliling-liling na. Huingot kami sadarion akan amati siya kami. Naung pajuluhon tulabungmu. Tihodo anak kicuni Banua Gicang. Jala diukap hodoi di akan mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dot haheyon ni daging di aris sugut. Mauliate marohanami tuho ala di tubuh ko hami. Tu pakirimon namangulu. Gawe partohap kami dihanguluan nasura sudah. Dada naman dili kami di ari parningotanon. Ale nama lungun do kami di sabulon ito dinami. Nunga torop dongan nami naung nialapmu. Tau si paingot do ujung ni lakana sida di kami. Bain pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni lakanami. Saya sungguh lima rohanami mambahen tiruan nadinggan dia kapino parnami. Saya apu lima namar sakroha dot akan amatean. Asa unang mangandungi jalamat dili nasida. Saya taiti marohana sida mamereng do Pak Gicang. Saya leon matodim tu kami
Asa takas di hati dakot tuhami, naung dohot dohami anakmu, jalapanian di arta nadi banua gicang. Saya padao maganggu ni rohasia kami, asa hot hapursian nami maniup Tuhan Yesus si panguli. Adorang hubulus hami rura linggoman ni hamatiani. Molohomur mata nami be, ukap mata ni roha nami asa takas ni ida dalan tuha sonangani. Molo halang dila nami, so binoto be makuling, pargugui mahami marhiti-hiti todim, asa tarjuhukuk kami, ali amang. Sahatu tanganmu matodiku, sai patiur hian rohanami, asa hubas lakanami, jala sonak kami lau mate, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banua gicang, sai pinarbadia maguarmu, sai rumah harajonmu, sai saut malomon di roham di banua tungaun songon na di banua gicang. Leon matuami sedari on hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa didongan, namar dosa Tuhan. Munang hami togion tu pangunjunan, palu amahami sian pangabu. Ai hodona puna arajaon, dohot hagogaon, rodi asangapon, salelek ileleng na. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di Batama. Di sodakot Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di Batama buhina tuho. Jala di pasaur hon madamena tutod di munabi. Amen. Hundul maju hamu. Hurian aniasian ni Tuhan Yesus na ditongani gerejaon nang hamu namar minggu di bagas munabi di Huria HKBP Kebayoran Baru pasahatun Tuhamu. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas mulak mamu.